Nihang Karbi Baptist Association thihek pen NKBA Manja Mission Center along aningkanvang ason thakthak pining aningkan aphan Chiti niphai 1 pen 15 an ni 15 apharman chengpontanglo pusi birta nangpale. Kecheng arni adim kepale lapen men kachethap doponlo. Arni kangsam porphai 5 ra chitim apor pen mei kangpupon karcho agirja along NKBAYD chunbang Robinson Rongpi pen kachepanphupon amei along Program Director Unique Terang, NKBA Executive Secretary Tenson Bey, NKBA Mission Secretary Abraham Taro lapen Hinchongpi Terangpi atum chetongdun. Karbi Anglong atok ano pen bang 100 sose labangso in service training along seke ke-endun abangphu bangphi atum chetongdun. Labangso seke kedo isek thanbang Kelvin Hanse, Unique Terang, Abraham Taro, Hana Ingtipi, Solomon Rongphar, Tenson Bey, Robinson Rongpi, Martin Timung lapen Hinchongpi Terangpi atum pensi apor enponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.